Allanchu wayqiykuna panaykuna imaynayan kashankichis kunan p'unchay yachashunchis uywakunata. Imatan yachashunchis uywakunata. Iman qankunaspa kan uywakuna? Uywakuna se dicen los animales. Qawmuychis iman kaycha. ¿Cómo se dice? Kuru. Iman kaykaman qankunaspa. Kaychaqa la chiwa. Iman la chiwa kusa. Iman kay. Kayqa k'alla. Iman kasqa k'alla. Iman kaycha. Kaychaqa challwa. Iman challwa kasqa challwa pez. Iman kay. Kayqa asno. ¿Cómo se dice? Asno. Iman kay. Kayqa waka. Iman kasqa waka. Imaynatan qhawakun khaynata waka. Iman kaycha. Huk kurucha. Kay kuruchamanta pilpintuman tukun. ¿Cómo se dice mariposa? Se dice pilpintu. Kusa kusa. Iman kay. Kayqa k'usillu. Imaynatan qhawakun khaynata k'usillu. Kay iman kayqa urpi. Iman kayqa urpi. Imaynatan qhawakun khaynata urpi. Iman kaycha. Kaychaqa pichinku. Imaynatan qhawakun pichinku. Iman kay waswa. Imaynatan qhawakun waswa khaynata. Iman kaycha. Kaychaqa ukuku. Ukuku khaynata qhawakun. Iman kaycha. Kaychaqa miau. Iman kaycha miau mana miauchu. Kayqa michi. Iman michi. Imaynata qhawakun khaynata michi. Iman kay. Kayqa charapa. Imaynata qhawakun charapa kusa. Iman kay bambi. Mana bambichu. Kayqa taruka. Imaynatan qhawakun taruka khaynata. Iman kay kasqa naqarikuranchikña. Kayqa ukuku kusa. Kay imataq? Kayqa kuchi kusa. Kuchiqa imayna? Kaytaqa kuchi ka'achi kuchi. Kaycha imataq? Iman kaycha? Kaychaqa chupay llank'aqchayana riki. Kaychaqa sisi. Imaynata qhawakun khaynata sisi. Iman kay? Kayqa anka. Imata mikhun? Huk'uchata mikhun. Kurukunata mikhun. Imaymanakunata mikhun riki. Kay anka. Imaynata qhawakun khaynata anka. Kayri kayqa amaru. Uyari kayqa amaru. Amaru ima? Serpiente. Imaynata qhawakun amaru. Chaynata ya. Kusa kusa. Kay imataq? Kayqa k'anka. Iman kasqa? K'anka. Kusa. Imaynata qhawakun khaynata qhawakun. Hamuy hamp'atu. Uy, chayramu hamp'atu. Iman kay kasqa? Hamp'atu. Imaynata qhawakun khaynachata hamp'atu. Kusa. Kayri kaytaqa kaytaqa apamuran español riki. Kayqa kaq sutillawan caballo. Imaynata qhawakun caballo. Kusa. Kaychari imataq? Rapichakunata mikhun? Ah, ch'illiku kusa. Khaynata qhawakun ch'illiku. Ya, kusa kusa. Iman kay? Kaychaqa taruka. Imaynata qhawakun? Khaynata taruka. Kusa. Kayri k'ankaq warmin. Iman kasqa? K'ankaq warmin. Imataq kayri? Wallpa. Wallpaqa khaynata qhawakun wallpa con B doble, manam achiwanchu. Ya, kusa kusa. Kayri imataq? Atuq. Kayqa china atuq, ha? China atuq, zorra, china atuq. Kaypitaq kashan huk atuq. Kaytaq urqu atuq. Kaytaqa urqu atuq. Kaychapi tukunanchis payna. Kayman kay? Michi riki. Michichu imachu? An allqu. Kaynata allqu. Manam allqu pasikichu. Kayqa allqullan ya. Kaytaqmi munay huk'ucha. Imachu kaychaqa? Huk'ucha. Michi mikhun kay huk'uchata. Kaytaqa huk'ucha. Con H. Manam J wanchu. Huk'ucha. Kusa kusa imi wayqikuna panaykuna nuqanchik kunan p'unchay imata yachananchis? Yachananchis uywakunata. Chayta maypi qan ruwanki, kay pataranchispi qan qillqanki sumaqchata qayanmanta. Ichaqa nuqa wan kuska allinta wasapasunchis. Tupananchiskama.